Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, anŏ tring ƀuôn sang khăp ing hăng tơlơi mơdah. Ruă ruê grăp mơnit mông, grăp yang đĕ, mơthưr kơ ană ƀuôn sang Dega ta ră anai lĕ ta ƀuh lŏm ta yơh tơlơi dleh dlan. Yua anŭn mơi hmâo pơdơi hrơi mông, hrơi mơi hmâo mă tơlơi pơhing, laih dơ̆ng arăng mơdah cung cấp thông tin kơ mơi, laih dơ̆ng mơi brơi hyu ta ƀă anih ta ƀă plơi brơi thâo klă, tơlơi ƀing Yuan anai lĕ ñu ngă mơneč kra hơdră. Laih dơ̆ng kiăng pơrŭng rĭm čô pul djuai mơnuih, laih pul đaŏ kơ Ơi Adai. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh hiư̆m pă hơdră ñu, yua dah mơneč mơ̆ng anai pơ anăp kiăng ñu pơƀut abih bang ană ƀuôn sang Dega ta lĕ jing sa pran mŭt tơma hăng tơ ñu. Yua anŭn tơlơi ta thâo mŭt tơma hăng tơ ñu kơtŭ yua kơ ta pô met wa. Yua anŭn yơh, tơlơi anai yơh kiăng rai kơ ta pô, ta pô lĕ jing ƀu hmâo mơnuih jing pô phŭn pô lŏn ôh. Anŭn yơh mơi ƀuh lŏm ta yơh kơ tơlơi dleh dlan tui hăng ană ƀuôn sang Dega ta lĕ tơm ñu tơm tiăp hơdră bruă. Laih dơ̆ng djă bruă kơ ñu, ñu nao pơ quốc hội Mi, laih nao pơdah pơ adih, laih dơ̆ng wơ̆t hăng tơlơi geh găl, ñu yom thưr, laih dơ̆ng čar Việt Nam hmâo tơlơi rơngai, tơlơi pơhiăp ƀơ̆ng, laih tơlơi đaŏ, kơ pô Ơi Adai hmâo tơlơi đăp năng laih. Yua anŭn hmâo tơlơi rơngai hăng hmâo tơlơi rơnŭk rơnua anai hiư̆m pă ta ƀuh. Yua anŭn mơi hmâo ƀiă kơtrĕč tơlơi video hmâo 1 mơnit 31 čăl kơ tơlơi brơi kơ ană ƀuôn sang ta ƀuh. Kơ tơlơi ñu kiă kriê, pă nao pă dŏ ñu wai lăng, laih dơ̆ng ñu kơsem duah, laih dơ̆ng ñu kiăng ngă sat lu bruă ană ƀuôn sang Dega ta pô. Anŭn ră anai mơi brơi tơ ih lăng ƀiă tơlơi video met wa hăng tơlơi ră tơlơi anai, hăng tơlơi ƀing Yuan anai, ñu ngă mơneč kơ ană ƀuôn sang Dega ta. Tôi đi Sài Gòn đó, anh đi Sài Gòn đó, bữa nay tôi đi dự lễ 10 năm kỷ niệm tôi ở Sài Gòn. Khi tôi ở Sài Gòn sáng nay, qua thị xã thầy họp sự kiện đó, tôi không giấu giếm. Nếu tôi giấu thì cái gì? Bởi vì chúng tôi là những người tin Chúa. Chúng tôi phải nói thẳng. Pă nao pă dŏ ñu wai mơ̆n. Nếu chính quyền mình cảm thấy sai, sai vấn đề nào thì mong anh 344. Có gì? Khắp. Anh em tức là mình nói đúng đi, anh nói đúng đi. Cho hỏi anh, anh là ai, anh đến đây? Mình là cán bộ tư pháp, có đi mấy bài bên Nam ấy. Có việc gì anh qua đây? Mình qua trao đổi với cho đi theo cho số liệu. Anh tên gì? Anh Tùng. Hả? Anh Tùng. Tùng cán bộ tư pháp thị trấn. Cán bộ tư pháp thị trấn. Yua anŭn kơ mơi brơi ih sem ƀuh klă tơlơi ƀing kơnuk kơna Yuan hăng tơlơi ñu nao mă. Yua dah pă nao, nao kơ pô Ơi Adai, nao hrăm pơhiăp Ơi Adai, ñu wai. Lĕ ta ih klĕ pơ sang, ƀuôn sang, plơi pla ih pô hiư̆m pă ñu jak, ƀing kơpul ñu bruă kơnuk kơna, lĕ gah mă bruă ñu yua tư pháp. Chính quyền xã, nao, tôm nao hiăp, hiư̆m pă kra hơdră, lĕ djơ̆ hơgăl, kơ tơlơi kơ đaŏ kơ Ơi Adai anai. Yua anŭn ta ƀuh abih bang tơlơi anai, yua ƀơi, či ƀơi ñu lĕ mơ̆ng tơlơi phiăn ñu hmâo lĕ tự do tín ngưỡng, tự do tôn giáo. Tín ngưỡng, ƀu hmâo pô hlơi pơkŏ pô anai, ƀôdah nao tơlơi đaŏ pô adih ôh. Samơ̆ tui ta ƀuh nao tơlơi ñu ngă, ngă mơneč anai lĕ jing abih bang hơdră ñu pô, čih ñu pô, lŏm kơ ñu pô mơ̆ met wa. Yua anŭn tơlơi tŭm klum hơnai ană ƀuôn sang ta hơnai tŭ čruk lăn tăm yơh, kơ tơlơi đa lĕ đaŏ tơlơi pôl anai lĕ kơnuk kơna ƀu brơi ôh kơnuk kơna hil. Ta đaŏ bĕ tơpul kơnuk kơna brơi anŭn. Samơ̆ ta thâo mơ̆, abih bang tơlơi đaŏ ƀơi, tơlơi đaŏ kơnuk kơna tŭ ư, tơlơi đaŏ anŭn lĕ ƀu hmâo Ơi Adai ôh. Tơlơi đaŏ ƀơi, arăng hil, arăng nač, arăng ƀuah, tơlơi đaŏ anŭn yơh hmâo Ơi Adai. Samơ̆ anai ñu rĭm čô ta, ta thâo tơlơi anai met wa. Yua hơget lĕ ta pơlăm dăng ta pô, ta pơngă kông jơlan ta pô, pơbluč tơlơi hơdip ta pô, pơbluč kơnung djuai ta pô lĕ. Yua anŭn anai ta thâo, ƀôdah ta ƀu thâo ta tŭ kriet gơ̆, ta anăm pơngă kông jơlan dăng ană ƀuôn sang Dega ta ôh. Rơnŭk Đảng Cộng sản Việt Nam hơnai ih ƀuh hiư̆m pă. Laih dơ̆ng ta ayŏng adơi plơi pla ta pô mơsĕ mơ̆n, ñu ƀu ngă kông jơlan ôh ƀing mơnuih hmâo đaŏ anŭn, ñu ngă kông jơlan ƀing hmâo tơlơi đaŏ. Ih thâo ñu ngă kông jơlan ƀing mơnuih hmâo đaŏ, ñu hmâo tơlơi đaŏ laih. Ñu lĕ ih mŭt kơ mơi anai anai ñu lĕ. Hmâo sang jơnum anai kơnuk kơna brơi lĕ, hmâo pô hlơi hil ôh ñu lĕ. Pơ ih đaŏ kơ anŭn arăng hil ih, arăng krư̆ arăng čăm ih ñu lĕ. Kơt tŭ yua. Ih ƀuh. Ñu dŏng hyu plư rơ̆ng ta rơ̆ng yơh. Anŭn pơhiăp Ơi Adai hmâo mơ̆ hă, čih lĕ kâo pô lĕ rĭm čô ta thâo ñu lĕ ih nao kiăng ngă kông jơlan wĕ ƀing đaŏ. Gah kơnun kiăng mŭt kơ ih hmâo mơ̆. Ƀu hmâo ôh. Ñu brơi ta lĕ đaŏ, lĕ tăng tui ta ngă kông jơlan ƀing hlơi ka ƀu thâo krăn Ơi Adai anŭn. Ta ngă kông jơlan pơgơ̆ ruă ruê pơhiăp Ơi Adai kơ thâo kơ đaŏ kơ lĕ Ơi Adai. Anŭn kah Ơi Adai brơi tơlơi mơyŭn kơ ta ayŏng adơi ƀôn sang. Pơ tơlơi anai dơ̆ng hiư̆m pă. Dăng đaŏ ta pô, plư dăng ta pô mơ̆n. Lĕ đaŏ kơ Yuan anai kah, đaŏ kơ Yuan tŭ ơ anai kah, đaŏ kơnuk kơna anai brơi anai kah. Mơak sang jơnum prŏng, pă nao pă dŏ, ta hrăm ƀu hmâo pô hlơi, ƀu ƀơ̆ng hil tơ ôh ñu lĕ. Samơ̆ ta kơnăl pơhiăp Ơi Adai djơ̆ dơ̆ng mơ̆n. Ñu lĕ tơlơi đaŏ, mơnuih hơdip lŏn ala tơlơi đaŏ anŭn, lŏn ala hơ̆k mơak, lŏn ala tŭ jum, anŭn lĕ ƀu djơ̆ đaŏ Ơi Adai ôh. Tơlơi đaŏ ƀơi đaŏ ƀrưh mơ̆, tơlơi đaŏ ƀơi đaŏ hil tơlơi anŭn, đaŏ Ơi Adai, Ơi Adai tŭ yua. Anai ñu tơlơi anai, anai ñu Yuan yơh, pơkŏm ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn mơ̆ dŏ anih kơ pui ƀôn taih, bơni ƀôn sang brơi ih pơñen glaĭ abih bang kơ bruă, hiư̆m plư ayŏng adơi ƀôn sang Đêga ta lĕ. Brơi ih pơmĭn glaĭ, tơlơi đaŏ kơ či. Khua Yêsu Ơi Adai brơi tơlơi ta đuaĭ hyu, hăng tơlơi yet lê, ruă ruê, ta ñu kiăng ta ngă kơ̆ng jơlan ƀing đaŏ hă, ƀôdah ta ngă kơ̆ng jơlan ka ƀing đaŏ. Anŭn brơi ta ƀuh klă tơlơi anai. Anŭn ih ƀuh hĭ tơ Yuan anai hiư̆m pă. Đaŏ yua ƀing tơpul anai lĕ kơ ƀu hmâo mŭt kơ tơñu tŭ ơ ôh. Tăp năng nao pă Sài Gòn dih, nao đaŏ Sài Gòn tơ kơnuk kơna trung ương brơi. Lĕ păt kơ lĕ địa phương ƀu brơi ôh. Ih ƀuh anai hrăm. Anŭn anai kăn trao jak wơ̆t pơ ƀing tư pháp tam ñu kiăng tui. Nao pơhiăp yua lĕ kơ đaŏ Ơi Adai anai. Anŭn mơi brơi ih lăng tơ ƀiă mơnit 22 čal, čal kơ tơlơi yet lê anai. Snei sĭt arăng ngă rai, rai kơ đaŏ. Đaŏ arăng ngă mă rai kơ rŭng pŭng công an lah snei lah. Anai sĭt arăng ngă diñu snei anai, phung công an anai, ngă kơ Êđê, ngă kơ ană Êđê mơi snei. Anai mơi rai kơ, mơi rai kơ ƀing tơ ƀôn Răp. Ƀơi yơh. Yua anŭn yơh tơlơi jơnum kơ anih ƀôn Răp. Laih dơ̆ng kiaŏ kriê wai lăng tơña, lŏm ta kơ tơlơi dưm tơlơi soh kơ ană ƀôn sang Đêga. Pơ dŏ lŏn ta mơ̆ ñu nao wai đa ka ƀu lĕ ôh mă lŏn ala, kơnơ̆ng tơlơi đaŏ hă ñu wai mơ̆. Tơlơi anŭn yơh ta ƀuh met wa, ană tring ƀôn sang Đêga ta, ta hơdip hăng kơnuk kơna Yuan anai ƀu hmâo tơlơi đăp năng ôh. Anŭn yơh tơdah ta mơ̆ng anai pơ anăp. Yua thŭn blan anai yơh. Mơtum mă bruă hăng tơpul kơnuk kơna Yuan. Brơi ană ƀôn sang ta sa tơlơi pơmĭn, sa bruă ngă, sa tơlơi pơhiăp. Ta pơdơ̆ng bĕ. Mơ̆ng thŭn blan anai arăng tŭ mă bruă djru kiăng djru kơ ta pô yơh. Tơdah ta ƀu ngă lĕ ngă kơ ta. Anŭn yơh tôm klôm ră anai ană ƀôn sang Đêga ta ƀu hmâo tơlơi hơdip ôh. Grăp hrơi mông mơi mơdah đĭ tơlơi arăng mă lŏn ala. Tơlơi arăng mă krư̆ ayŏng adơi ta pô, tơlơi arăng djai ană tring plơi pla ta, laih tơlơi ñu tơlơi kơmpŭ Ơi Adai pă nao pă dŏ ñu kiaŏ tui ñu wai sa luč. Hiư̆m pă ta či jing. Ta hơdip ta pô lŏn ta pô kơ ta jing. Ană ƀiă ta kăn hmâo tơlơi mơak. Lŏn ngă sang, lŏn ngă hma. Nao kơ tơlơi kơmpŭ Ơi Adai, rô nao rai đĭ dêh tơngah lan. Ñu kiaŏ tui sel. Ih hmâo tơlơi kơdŏp ôh dŏ lŏn čar dŏp ngơ kơ dua, yang ƀôn sang hăng kơnơ̆ng hăng ƀing roh anai. Anŭn ƀing roh anai kơnơ̆ng ta ngă yơh. Yua kơ ta ngă thŭn anai lĕ thŭn ta tŭ mă bruă, thŭn anai lĕ brơi ană ƀôn sang ta pơrŭng. Thŭn ană ƀôn sang ta lĕ kiăng đăp năng ta khŏm ngă. Anăm kiaŏ ta ôh tơ rơnŭk Yuan đưm, laih dơ̆ng hăng anăm ayŏng adơi plơi pla ta rơnŭk mă bruă đưm dih lui ngă, lui ngă. Arăng thâo yơh, lui ngă, arăng ƀuh yơh, lui ngă kơ djai. Pơ huĭ djai ră anai ta djai laih. Lŏn ta abih kiaŏ pơtao ta djel, ană ƀiă ta sĭ čar dih, sĭ čar anai ƀu yơh. Đuaĭ Kampuchia, đuaĭ Thái Lan, đuaĭ ƀu lu đuaĭ pơkŏn anai ƀu yơh. Hmâo mơ̆ mơnuih tŭ rơgơi kơnuk kơna tŏng. Tơm rơgơi kơnuk kơna anai djai tui yơh. Yua kơ djai. Djai kơ ta dŏ pơtai hrơi. Djai kơ ta dŏ pơkah phung. Djai kơ ta dŏ pơčŭt tơdang ta pô. Dŏ pơ Mi djai pơ Mi, dŏ pơ Thái djai pơ Thái, dŏ lŏn čar dŏp ngơ djai pơ dŏp ngơ dih. Yua kơ ta ƀu pơmĭn ôh. Ñu kơ ta kiăng djai brư̆ thŭn, brư̆, brư̆ thŭn. Ta djai mă hơwăt lăm hơwăt thŭn anŭn kiăng bruă tăm 20 čô, 30 čô. Kiăng hĭ bruă ta ƀiă đôč. Samơ̆ dang anai hiư̆m pă, ih dŏ pơtai hrơi hơthŭn 10 čô, djai. Hơthŭn 10 čô, kơ đưm thŭn dơ̆ng. Ta ih dŏ pơtai hrơi 10 thŭn, 2 thŭn, 3 thŭn, 4 thŭn, ñu djai djel yơh. Anŭn tơ kơ mơi dŏ anih tai ƀôn kơpui, mơi ƀuh ră anai tơm ƀing rơgơi kơnuk kơna ƀuh dơ̆ng ta. Dơ̆ng či nao tơ yơh. Anai thŭn anai tơdah ta ƀu ngă ôh, rơnŭk ta anai ta ƀu ngă ôh anai. Ta ƀu pơdah ôh, ta ƀu hil ôh kơ Yuan. Rơnŭk anai yơh. Ta abih yơh. Ta rơwĕ ană ƀiă ta ƀu thâo krăn tơlơi krŭ ôh. Ta rơwĕ ană ƀiă ta, ñu ta ƀuh ană kiaŏ pơtao Yuan mă. Tŭ ñu tơplŭt mơ̆ng tian mĭ ñu ƀuh bung bang lŏn tač đôč. Sa rơnŭk ta đưm đă ră hlâo ta ƀuh čư̆ čan anai, kiaŏ pơtao anai, čroh hnoh anai yơh. Djăp jang, anŭn ta ƀuh Yuan ngă ñu hil ta hil. Pơ ană ƀiă ană čô ta anai ñu hil thâo hil mơ̆ Yuan, ñu ta ƀu thâo hil ôh. Yua kơ ñu ta ƀuh ană pơtao ană Yuan sĭ hĭ anŭn. Ñu kăn ƀuh lĕ glai kơmrŏng Yuan prai anŭn. Ñu ƀuh mơ̆n lŏn tač đôč yơh ta ƀuh sang. Yuan anŭn ñu ƀu thâo hil ôh. Anŭn anai ta dŏ hơdip ta ră anai yơh, ta ƀuh, ta thâo, ta mưn, ta ƀuh kơ lŏn ala čư̆ čan kyâo pơtâo ta. Arăng prai. Ta ƀuh arăng pơdjai ơi yă amĭ ama kơnung djuai ta. Pơ ană čô ta ñu ƀuh, ñu ƀuh, ñu ƀuh mơ̆ tŭ, ñu ƀuh dŏ pô anai đôč yơh. Tơdah ta lĕ ƀuh anŭn ngă wĕ, ƀôdah pơdah wĕ tơlơi ngă sat ñu lĕ hmâo ƀing ih đaŏ ƀu tui arăng ôh. Yua anŭn arăng pơdjai, ih ƀuh yơh. Yua ñu ƀu thâo ôh kơ bruă tơlơi đaŏ, ñu kăn thâo lĕ kơ bruă lŏn čar. Anai yơh. Anŭn ta anai yơh, ta thâo ta tui ngă kơ lŏn ană plơi pla, ană ƀiă, ană čô ta brơi ñu pơdơ̆ng yơh. Ră anai, kiăng hmâo lŏn čar. Kiăng hmâo kơ lŏn ngă sang, kiăng hmâo lŏn ngă hma, kiăng hmâo lŏn ngă sang phung sang Ơi Adai. Anŭn ta khŏm pơdah abih bang. Anŭn Jrai New Free bơni ƀôn sang khăp ing hăng tơlơi pơdah, mơ̆ng mơnit mông ƀơi pơdah dơ̆ng hăng tơlơi krăp brơi mông. Bơni ră ƀă anih ƀă plơi.